poème vient comme une muraille, bossé par calibre d'aveugle maintien, un appareil dressé au net équilibre, sans aucune faille. Il cherche à me taire, il me cherche à me taire, un écho de panique, tombé d'une musique, d'un rendu d'étoffe. Il me tend un ombrage prochain et m'apostrophe, sitôt je l'ai frôlé. Je cours ses longueurs, son ventre translucide. Il souffle des contraires à mes approches émues, pour des morceaux de lueur auxquels le mur accroche son voile de vide. Mais jamais pendant que la trachée séduit, toute la vie, toute, je sais me connaître, si je me trouve à être dehors ou dedans, ou bien plus à la fois. S'enterrer, assécher, dépouiller, épuiser, évider, jusqu'au vrai vide, s'enfouir au profond sans faiblir, s'enfuir sans mentir, des empires en silence. À force de forer, fouiller, fureter sous la pierre, la terre, sous les pins, sous le ciel, grand ciel, de dessous. Là, on a le temps. Maintenant, il y a un moment musical. Oui. Hein, on a dit ça. Et le Dante, on le démarre où, je me souviens. Où on sera. Oui, non, d'ici. On est là. On est là pour pouvoir. Tiens, après, regarde. Oui, on est là. Nous ne trouvâmes là ni le jour, ni la nuit, et le regard n'osait s'aventurer au loin, mais j'entendis soudain sonner un corps, si haut qu'il aurait étouffé du plus bruyant tonnerre. À peine eus-je tourné de ce côté la tête, que je crus distinguer certaines tours très hautes. Maître, quelle est cette cité ? Quand on prétend voir à trop grande distance à travers les ténèbres, l'imagination finit par te tromper. D'abord, avant de l'approcher, et pour que tout cela te semble moins étrange, ce ne sont pas des tours là-bas, mais des géants qui restent dans le puits tout autour de ses bords, en y plongeant de leur corps du nombril au talc. Comme quand le brouillard a dissipé ses brumes, le regard reconnaît lentement les contours cachés par la vapeur qui rendait l'air opaque. Ainsi, perçant des yeux les ténèbres pâteuses, pendant que j'avançais, au fur et à mesure, se dissipait l'erreur et s'augmentait les craintes. Se dressaient à mi-corps comme autant de vigies, les horribles géants que menace toujours Jupiter lorsqu'il fait tomber d'en haut la foudre. Raphaël Maïch, Amèche Labi Aïmi, Se mit à hurler tout à coup la bouche épouvantable qui n'aurait su tonner de plus douce musique. ton corps suffit, c'est moi ça? Oui, c'est toi. Ton corps suffit, âme folle, pour ton soulagement, quand la rage te trempe d'autres passions. Oh, laissons-le comme il est. Ne parlons plus en vain. Ici, la liberté délave son espace. Les issues me laissent partir.
Je perds de l'étendue compressée de mon âme dorée lorsqu'elle veut s'ouvrir. Pire, où cette tempête aura mené la place et me portait à cet endroit, parce que ma seule envie de disperser entame de tout effacer d'une croix. Or là, des lèvres neuves sous mes doigts où clapotent vos bouts d'aveux, vous me faites éclairer, moins caché aux abois, vous m'avez ouvert dans vos yeux. Si con, je ne suis plus à réfléchir le lien des mixtures de ma raison, ni pourquoi un chant fixe à la note pareille. Je touche d'abord aux saisons. Oui, là, comme tout converge à me plaire, loin dès lors de les chasser mieux, je noircirai du vent. Trop heureux des mystères, mon vertige erre en chaque lieu, puisque votre caresse jure que les mensonges ont l'éclat des renversements, ombrés par les rayons puissants de votre songe. Au-dedans des pages, je mens. Il y a le vide, l'encre noire. Au fond, la pierre dessine un escalier, marche à marche, grimper, sauter, dans l'ombre disparaître, s'évanouir. Tu cherches les portes vers les ciels, les pointes de pied tapotant marche à marche, la chanson du cœur cavale, mais même la chanson disparaît et va nuit. Libère le souffle entre tes épaules, en suspens le corps rassure, écoute le désert où résonnent les chants d'un avant défaillant. En suspens, le silence s'emplit de pluie. Dedans, le vent siffle entre deux grains de sable, deux soulèvements, le travail du temps qui n'existe pas. Dedans le souffle, il y a la course, le corps jouissif, chavirement, frêle esquif, et aussi irréparable. Toujours, un petit bout irréparé traîne quelque part. Quelque part, quelque part. L'inconsolable, claudiquant, chancelant, à contre-temps. À force de marcher, en traversée, en souterrain, en vacuité. Dans ce vide, il y a toutes ces choses non dites, toutes ces musiques entr'ouvertes, tout ce désir en perte. Quand même, là, au creux, les vérités à soulever, à exhumer, dénuder, sous les ombres, les bruits, les silences noircis, les épais mensonges, tout ce qui éteint sans étreindre. Inconsolable d'avoir perdu quelque chose. Quelque chose. Elle l'a enterré quelque part. Chose trou, chose radiée, tentée, enterrée quelque part. Quelque part. Entre plis et plaies. Quelque chose d'inépuisable, si léger finalement. Notre besoin de consolation est impossible à sa vie.
Et puis, tu danses, en suspens, en attente, entre deux. Quand? Non, tout à l'heure. Tout à l'heure. Ah, ça finira. Avant, être là. Et en... Bon, est-ce que je devais dire quel mot? Non, tu ne devais pas dire quel mot. Et tu devais dire quelle part au lieu de quelque part. Quand tu sais, la phrase là-haut, là, tu devais... C'est quelle part? Voilà, quelle part. Il dirait paraîtrait quelque part, quelle part. L'inconscient. J'essaie de suivre sur le texte parce que. Mais si on se trompe, on sera. C'est pas plus grave que ça. Et sinon, c'était pas grave, que tu as dit. Quel bruit. Ou le camp. Non, c'est lequel. Ouais, c'est moi qui me suis portée après. J'ai dit quelque chose, chose trou, chose tentée, oui. C'est là que je dois reprendre. Et après, tu dis quelle part entre prise et pleine. Quelque chose d'inépuisable, si léger